Kui me nüüd mõtleme siis jälle tagasi nende peavalu sümptomite peale, siis millised, doktor, on need sümptomid, millega peaks inimene kaaluma arsti poole pöördumist? Ja, et peavalu valdkonnas nende sümptomitest võib rääkida kahes valguses. Esiteks, et kuidas ära tunda neid potentsiaalseid ohtlikke sekundaarseid peavalusid, ehk siis see 10% kõikidest peavaludest, mille puhul mingi muu haigus avaldub koos peavaluga. Ja seal on, nagu me nimetame neid nii-öelda punased lipud või siis ohumärgid, mida arst kindlasti küsib patsiendi käest, näiteks sellised öised äratavad peavalud koos oksendamisega, mis vastu hommikul inimest üles ajavad ja tavaliselt see on hästi lühikese perioodi jooksul kiiresti progresseeruvad peavalusündroomid. Siis igasugused uued peavalud, mis inimesel tekivad vanemas eas, nagu me enne rääkisime, levimusuuringud selgelt näitavad, et esmased peavalud on noorte täiskasvanud inimeste probleem. Kui inimene on terve elu elanud ilma peavaluta ja vanuses 50+ järsku hakkab pea valutama, siis pigem analüüsida, et mis selle taga olla võiks. Mitte kõik sekundaarsed peavalud ei ole ohtlikud. Näiteks, kõik me oleme viirusinfektsioone põdenud ja kõik teavad, et mõne viirusega ongi lisaks palaviku kühanohuga, sul kõik kohad valutavad, pea ka valutab, et sellisel juhul loomulikult ei ole vaja paanikasse sattuda ja tavaliselt viirusinfektsiooni nähtudega see kõik möödub. Nüüd see teine osa sellest vastusest puudutab nüüd esmaseid peavalusid, mida on nagu 90%, nagu me rääkisime, ja seal põhiline selline kriteerium on ikka mõju elukvaliteedile. Ehk siis, kui inimene tunneb, et see peavalu alandab tema toimetulekut, kas selle arvelt, et need hood, olgugi et nad harvad on niivõrd väljendunud, et ta reaalselt kaotab mingi protsendi oma elust, või siis nad on, võib-olla mitte iga üksik hoog ei ole väga tugev, aga nad on väga sagedased, et sellisel juhul tuleb ikka otsida abi ja õnneks me saame öelda, et viimasel ajal on hästi palju juurde tulnud uut ja efektiivset, kuidas me saame inimesi aidata. Aga täname teid, doktor, nende huvitavate mõtete ja kasulike nõuannete eest. Aitäh! Aitäh!